အလုံးမဲမင်္ဂလာပါပို့ပေါ့ YouTube channel ကနေပြီးကြိုဆိုပါရစေကျွန်တော်ဒီနေ့ဖတ်ချပေးသွားမှာကတော့ဆရာတင်မိုးရေးသားတယ်နေဆိုင်ကုန်းမှာဆိုတဲ့ဆောင်းပါပဲဖြစ်ပါတယ်ကျေးဇူးပြု၍နားဆင်အားပေးကြပါခင်ဗျာငါတို့ယောက်ကလေးရဲ့မြောက်ဖက်တွင်တင်ဆိုင်ကုန်းရှိမသေးကြသေးသောသူတို့သည်ဂျော်ကလေးတဲ့တွင်ကိုအိုးကိုအိမ်နဲ့တတိတခြားနေထိုင်ကြ၏ထိုင်ရွက်တဲ့ကလေးများမှာနေကြ၏တငယ်မိုးထင်ရန်ကားနဲ့နေကြသူလည်းရှိတချို့ပစ္စည်းဥစ္စာကျွဲဝချမ်းသာသူတို့သည်သမိုးပြင်းအောင်အိမ်နဲ့နေကြ၏။တည်ဆောင်းကြသောခါတွင်ကတင်းကျိုင်းမြေတွင်တစုတဝေးနေကြရတော့၏။တင်းကျိုင်းကိုသည်နေရာမကျေလား။သို့ရာတွင်ကွဲလွန်သူပန်သမျှတို့၏တခုတည်းသောနေအိမ်ဖြစ်လေ။တင်းကျိုင်းကိုစီသို့လမ်းကြည့်ကြပါ။မကြီးပင်အိုကြီးသုံးလေးပင်သည်ခါရန်ရှိကြီးနှင့်ရက်နေကြ၏။တဆောင်ပြတ်သက်များသည်ခြုံဖွေး၍နေကြ၏။ညောင်မင်းကြီးကတပင်သည်မုတ်စိန်ဖွားဖွားနှင့်တရားဆင်ခြင်နီ။ဇေယတဆောင်သည်မကြီးပင်နာမရှိ။အုတ်ခံကုန်သမိုးနှင့်ဖြစ်တော်လေခိုင်ခန္ဓာနာမဟုတ်လား။သမိုးလန်သည့်နေရာလန်နေပြီ။အုတ်ချက်များကွာသည့်နေရာတွင်ကွာနေပြီ။အကာရန်ကလုံးဝမရှိချေ။ယောက်လေးမြောက်ဖက်သို့ထွက်လို့လျင်တင်းကျိုင်းကုန်းကိုမြင်နိုင်တခေါလောက်ပင်မဝေးလားတစ်ပင်အိုးကလေးနဲ့စိမ့်ပုတ်ပုတ်ညို့မိုင်းမိုင်းဤတင်းကျိုင်းကုန်းကလေးသည်ယောက်လေးအသက်များဖြစ်ပေလိမ့်မည်သူကရာသူရာသားတို့မချင်းကပ်ချင်တော့လို့မပြစ်မဲနိုင်သောနေရာလေးဖြစ်၏ငါတို့နှင့်ကစားပုံဖြစ်သောခွေးဘူးနှင့်ပူစားတို့သည်တင်းကျိုင်းကုန်းကလေးသို့နေတိုင်းလာရောက်ကြ၏တင်းကျိုင်းကုန်းအနီးမြက်ခင်းဆက်တွင်နွားများကိုကြောင်းရင်ဇရက်တွင်သူတို့နားကြောင့်နေကိုကြ၏ဇရက်တွင်ရေးဆက်ချတန်အမြဝေလံကြည်စီတန်နှင့်ဘိုးတန်တို့ကကြံ့ရသည်မို့ပလွေတန်ကလေးလည်းနေတိုင်းကြံ့ရသည်ခွင်းညုံနှင့်ပူစာတို့သည်ဘွားကလေးကိုစီဖြင့်မကြည့်ပင်ညောင်မင်းတို့နားတွင်လာသောစားကလေးများကိုပြစ်ခတ်မီးမြှံ့၍စားရကြသည်တို့ရတဲ့ငါတို့ဒီတင်းကျိုင်းကုန်းလေးအနီးသို့မကပ်ဘူး။တင်းကျိုင်းကုန်းလေးရှိရာကိုငါတို့ရဲရဲပင်မကြည့်ဘူး။မြေဘဲကောက်သွားကြတော့ခါသူ့အနာကိုမဖြတ်တတ်၍သွားကြရလျင်ခြေမုံကို sorry မြေမုံကိုနှစ်ဖူးတို့၍ခတ်တုတ်တို့သွားရကြ၏။လုံနေသောတဆောင်ပြတ်သက်ပင်စုခတ်အောင်ထားသောမြေမုံမှုကလေးများကိုမဝန်းရဝန်းကြည့်၍ဖြတ်လာကြရ၏။နေဝင်ရိုးရင်ချင်းအိမ်ပြန်သောအခါတင်းကျိုင်းကုန်းကလေးသည်မလုံမရှက်ငြိမ့်သက်လျက်ပင်ရှိတော်လေထို့သောငြိမ့်သက်ချင်းသည်ပင်လျင်စိတ်ချောက်ချာဝေရာဖြစ်ပြန်၏တင်းကျိုင်းကုန်းအတဲကောင်းငင်မြင်တွင်လင်းနာတို့သည်ဝဲလျက်ရှိကြ၏ကျွတ်တော်ရောတွင်လျက်ကြနေသောဗပြင်းတို့ဖြင့်လင်းနာအိုတို့သည်မြေပုံကြီးတွင်ငုတ်တုတ်ကြီးနေတတ်ကြ၏နေနာအိုရိုအနီးတွင်ကြီးတို့သည်တအားတသောသောနှင့်အောင်မြင်နေကြ၏ငါတို့သည်လင်းနာကိုမကြောက်လင်းနာကြီးများသည်သူတော်ဘာ၏အသက်ကိုရင်းရက်ဆက်ဆက်တက်ပြတ်စားတောက်တတ်သောသရဝများမဟုတ်ဟုလူကြီးသူမများပြောသံကြားဘူး၏ငါဘုံကြီးဟုလည်းဆိုကြ၏အလောင်းကောင်ရှိရာကိုကြီးကန်းများကလာရောက်ပင်ဖိမ့်မှစားတောက်တတ်ရန်လာကြသည်ဟုပြောလေရှိထို့ကြောင့်ငါတို့သည်လင်းနာကိုမကြောက်တို့ရတွင်ပုတ်ခေါင်နေသောအလောင်းခေါင်ဤတွင်လင်းနာကြီးများကိုမြင်ရလျက်ရှိသဖြင့်ဆက်ဆုပ်ရွှန်ရှားသည်ကအမှန်ဖြစ်ပေတော်၏။တင်းကျိုင်းမြေတွင်ပုတ်တစီတို့နေကြသလိုလိုပြောသဖြင့်ကြောချမ်းမိ။ညာခါတွင်တင်းကျိုင်းမြေသည်တိတ်ဆိတ်ဆုံးနေရာဖြစ်၏။ရံပန်ရံကတင်းကျိုင်းဘက်တွင်မီးရောင်တလဲလဲမြင်ရသည်ဟုငါတကယ်ချင်းများကပြောကြ၏။ကလေးမသာချသလား၊တိုက်စရာအောင်လန်းစရာများအလောင်းပေါ်သလား။တရေမီပြသလားငါတို့တအပ်မသိချေမြည်တော့ဝင်ဖြစ်စေငါတို့ဒီတင်းကျိုင်းကုန်းကိုဆက်ဆုပ်ထိတ်လန့်ကြသည်မှာတေကြ၏တင်းကျိုင်းကုန်းကိုလက်မကြည့်ခြင်းဒီမှာလဲတေကြ၏ငါတို့ဘုန်းကြီးသောဘွားကဆိုရင်မကြမကြတင်းကျိုင်းကုန်းသို့ရောက်ကြရ၏မရောက်ချင်းလဲမနေရအတုပရှုခဏခဏလာပင်းလိရှိဒုက္ခတွင်ဆရာတော်ဘုန်းကြီးမျက်စိမျက်နာမတာမယာရှိတဲ့သူကိုသတိပြုမိသနာကရုဇာသိဖြင့်ညီတံကိုလည်းကြားဘူးခဲ့ရ၏။ဟေးတရဝမန်သမျှမလွတ်နိုင်တဲ့ဘေးကြီးပဲလေကွယ်ဟုပင်သက်ချာသံသံဝေကယဟန်တို့သည်အဖန်ဖန်မြင်ခဲ့ရ၏။သ
Tengangoyo, Saku Indrigo Charamuye, Aduba Shu Chali, Naru Chana Miadi, Namu Tenyi Lai Bajai. Toda Yali, Yemba City Gode, Save Malaya Chaniha, Sado Shugemiago, Mamiji Mania, Majaji Mania Piedoi, Madi, Honine to Aduba Shu Layali, Achazomchi, Nyayali, Ame Biorochi, Ame Sumyabi Manga, Nanyi Odei, Tuaka, Naga, Amau Kodo Medi, Yenazi Migua Go Tonga, Nago Chobai. Then Ajinazo Nabugo San Yi, Yingo San Yi Abi Bai. Yo, Lugli, Yitoka Taulaino, Majone no Husuga, Yika Bibai. Tuga Jama, Nama, a Jobi, Nama, Ama Shidabe, Pachauzia Chile, who Ajinai, Abionai. Only Jama Tola Doka de, otherwise should Layami Bima Widoi. Tamu namu mendemia amadi debet tegu kamoti laibuli. Yare de madan shilien arudi amago miyone tidai. Amadi, miesi mienamago, debieto miga, tigueda wene than buli. Tuna, debet tegu kamoti. Penet miro to shesha siga, aduba laibuli. Arudi, denya kudota gomichalo, tosagadi, arune makena melene, aru mendete. သူစကားကိုကြားရင်ကောင်းသောစကားမဟုတ်ဆိုဒီကိုချက်ချင်းသဘောပေါက်၏။တင်းကျိုင်းသောစကားမကြားနိုင်ရရက်သည့်အပေမာနီငါတို့တောင်းတမိသည့်နိဗ္ဗာန်ကိုရောက်ချင်လာတော့၏။နိဗ္ဗာန်မှာတုတ်တမ်းမရှိချေ။ကောင်းလာ၏။ဤတစ်ချက်တည်းနဲ့ပဲနိဗ္ဗာန်သည်ညီမြပျော်မွေ့စရာကောင်းမြင်လေးနှင့်တွေ့ကနိဗ္ဗာန်ကိုသဘောချမိ။နိဗ္ဗာန်ကအပေမာနီ တင်းញံမြောက်ကိုကြောပြပြီးမှနိဗ္ဗာန်ရောက်ပြီလို့တင်းញံကိုကိုွေ၍နိဗ္ဗာန်ကိုသွားနိုင်သောလမ်းရှိလေသလားအိုးဘုရားသခင်တင်းញံကိုကိုွေ၍နိဗ္ဗာန်သို့ရောက်သောလမ်းရှိလျင်ညွှန်ပြပါသခင်တတော်တော်၏နှလုံးအိမ်တွင်တင်းញံသည်ကြီးမားစွာနှိပ်စက်ချက်နှိပ်စက်လျက်ရှိချေပြီသူထံသို့အတင်းခေါ်၏တတော်အတိုင်းကိုခေါ်၏အချင်းချင်းခွဲပြေ၏ဘဝချမ်းပြည့်သည်နိဗ္ဗာန်သည်တင်းញံ၏ဟိုဘက်မနိုင်မရှိ
โยโยโอโอเมจันจีหลังจ้าจีเป้จ้าก้าคงจ้าน้อมยากูบีเมลูจานเนตโอทุกการเดินติญญงงูงารุเป็มลูยาสีกับยาเชลีติญญงงูดีเนียนนี่ได้อควินข้ากูช่องนี้ยอดละยอดเรดเซียกรัวเวตรีจูเป้กัทเทมเวชิลีอารมณ์เบียวเซียกอีเนี่ยนะปงนะปะมาดานุพิสูบีไลโฮดโรยิงอุชวยโยกะ องค์นั้นไม่เคยช่วยยิ่งสัตว์รูปยิ่งองค์ท่านเองยิ่งมีดีอินทรีย์ยานเนี่ยยิ่งได้เนื้อเกิดดูเป็นพี่ย้อนสิ่งเลี้ยงกายยิ่งยังงูสิ่งเลี้ยงยาลงติดตัวยิ่งเนี่ยพบพบพี่ตัวยิ่งงารุยากรีดเองจะเป็นเพียงกับเลี้ยงกับพี่ตัวเดียวมีด้วยเชื่อเชื่อเลี้ยงนะน่าอิจฉาชั่วมีอิจฉาตัวโตเนี่ยงูจุ๊ยจ้าบีเดี๋ยวยังงูเลี้ยงดีพงเลี้ยงสิ่งเลี้ยง ในยังโน่ตัวจ้าเป็นยาตัวขาวยาตัวยาตัวดีที่มีภาษาเฮมภาษาไหนจ้ายามาช่วยพี่จ้าอีเรื่องนั้นแต่มึงดีที่ยังบอกพี่จะทำใจในยังโง่ดูข้อตัวตัวว่างกูมองจ้าอียาตัวยาตัวเลยจ้างเงินพี่มาช่วยพี่นี่จ้าอีเจ้าจีบเอาเจ้ากูจีบทักกูจีงอะไรอีดูกำลังวันจ้าจีงอะไรอีดูทุกตัวทุกตัวงั้นเราอยากเลยมีอีมาข้อยที่ยังงูสียากูตัวจ้าอย่าตีมาอย่าบี ยาดูยาดามันเดียวจะนี่นี่ด้วยเลี้ยงเสียมีทาร่าอีเสียบีมาตัวเจนโอเล่นี่จริงอยู่ไม่ยาดีอัตโตโบเอเยลีปามาเจ้เดี๋ยวนี้มีเสียตัวจะยาเบลมีตัวด้านเรื่องอะไรบุยขาดตัวขาช้าตุ่มยากาไล่บูชายามีไล่บูชาดีขารายเบลเบลชื่นเสมอวันนี้เป็นเลี้ยงอีเสียเลี้ยงพี่นาพี่เดี๋ยวนี้ยอมไม่ไปยามันเดียวกูมองทุกเขวี วันนี้มึงก็ใช้มือดีที่ยังมีกูสมมติเอาโชว์เลยบีลงเงินนั่นนี่ก็งาไม่เคยลงเงินที่ยังมาสิ่งไม่ดีงาไม่ทันดูลายเส้นคอยงาเชื่อมโยยอามาอุกขอดอเมดีงารู้กูเป็นนักเสพนายชาวเวยอดีงารู้เอามาช่วยความตัวเกย์ยอดีสิ่งดูรู้กูต้องเอาวิดีโอเลยจากข้อสองตัวนั้นตัวเดมี่สิ่งมันกูงารู้จับบุปผา ตัวยาด้วยอิมยาลาวอร่อยจีลายาวเลยมีหุยกาฮารุด้วยมีอาเบมด้วยมีบาบี
Amigo tinjai itu lay bujai, ngapih di ujung ya, ngamama di abu mint lama, ngamange amigo pelih, ngamamu ga tu kenawe toga isuwi ya ikonago ipili, amig babiengu nausu nei, amig cingu nausu nei nei webiu, amigo ngakdoi, amig di zakam su ngujin lembu biu, taru lembu ko nyalago pelih isidan nebi, amig cingu pelai cemadi. Ami pelasa, pergi bawa ogli yudawa bazi jendi. Ami nenep yu beri ligu lema supi lai cemadi. Ami cungye tining ligu le tepi lai cemadi. Doya doya ami di bago malai betau sura, abya si malai yu mutara. Le jite te cua doa balai. Ami yu mutara do abya si abya si alimya di ami goza cengi keroi. Pergi bawa ogli di ami mian mandele le ne abya si si. Sanji nebongo teriyazi. Nenabiyu berikledi ame ubo sang emran taimongo miyawzi. Acho kongledi ame lo yanai, lo kwenai. Enyi jedi ta nebongo amayasi. Janyado ame piyasi manamya. Ame chango piyale piyopyata duji piyabai. Ame di chenduro thangyi teduro ma chanai piyomwe kelevi. Yuango chinyue tenyai miyedo wenli. Tengah ini tu, ni jangan turun ne, baru inau sura ma amil le pawai pelibi. Tengah ini ma amesi, amil sayu ngadi tengah ini ko kentu esapu i, ini esapu i. Jika ngah cakap, yonge sesuk ya do ni adi, yaku akah, tu do madui tenai lebi. Amil langu, baru swimyo me swidngah gane, mida suru hambu cai. Ijaing kebi piu nyu cai. Mereka memukul waktu yang bangun cai suka mian oi, mata Inggris cai, kena nama hoci. Doa doa, kamu adi, kami di kena gay, ayi cai gay, kami ni caya dengan yang gule kena mi, ayi cai mi dah cipi. Kami jang dengan yang gule waktu, kami meluze go lembiak kele lebi. Tersang biasa pemia, maji pemia. Yang ini tu benar, tesis lada tenyam ini, lubuai toka tokaru nyonyaane pidoi. Lubuai biar sembaya lugu dah tapi timu, lubuai ane thayong wudna susu gule tapi yani yampi. Tobi le tenyam ini tiapa dalo, yenang jim yenenge adanya gule mui, kau jide gule mui, acai mau abjo nguru dile kiu mata tenyang gonga, kau amyan biengu niyansi do niyampi. Ye na no dile ini ama tay, mian iro dile ini amare yai. Iya nai ye muda huile macaya, ngucai dah huile macaya. Manu tado anayu jepi, bawat shalodwe letelolo, cedelolo, leksha ke demya ini adwe muilio swa anayu cawalibi. Ame mian dah segu aswa biu ye tenyang gu modwe kontra gu mian dah lali. Tujuan dengan gundi, menteri saya, cuci saya ni am hoba. Dengan gundi ni tujuan, menjadi mana mempunyai doa. Nampak doa jadi si doa. Dengan gundi asal gu cuci itu doa yang, yaku akan wemili doa babi. Demo, kengau mian saran. Selebi, sehat tentu ye. Demo doa ingu justru pun piu bagaimana. Kau naga, wemui telu mui. Na yang dulu ini, luaran nyari cumi, cumi ya. Bagi timi timi, nalar nama kenyit kau ne ngureka, ngayu miraga insure kebya. Ngaikaliga nganeve, ngapa insangga bule temudia ba, teniare teting tua jene mia tia. Tetang tetah naya kuya ngalibya. Ima, nenewu uyang lu jene ni pun lau yobo. Tengoknya mana, ini amom ini cekuluh ya. Tahun itu, mahu ngaya memetilu, ngakhan naya ma, tahun yang bunyi cekemibon. Tujuannya ini dua mende, lelak sese, ini yang yang ni de, ini dua, ini yang yang surari, ini dua. Ayun itu lancar bi, cemai muka lagi. Segurenga kuihong nengale, ngakcewa gani ladre. Tidak le kuibi, koko layare ini yang leli ma. Perahu yang dua boh, mohon saunet ni sali suni lawyo boh. Inha, matang dale yadi sabe, ada je kelilu, obrak hema jilu, kayu saya kayare kena kaya.
Kasa kwekli lu, nao bian yilu ya ye. Achen ki dwe go, ngā go ngā bian ya ye. Ngā ikan wā gā, tan zong ski chong lu dwe go, gong ne kong go mi tai chene. Ngā ingurana gā, yin ya re shu miyo ge ne, ye se pichi gā lu, ta wā ji, miyo cha plai chene. Tadan chong na bwa gā, chapan bai sao le e ma shi re. Kowi bharati chene, kabya bandra chene, Inga kabya sen li, chao sen li ma shi re. Kabya gu sharo, ingu ngā sha tuike po. Ame sai thare, zibo re tekhwa re ga tama. Tore ga tekhwa yao sao thare, payao mani tuye, ame tekhwa re zi ji jao, o o bhi yo chene. Mo mo hao ne pya bhi sai de, nezi bo ne ga, nezi re ga tama. Ame ku kai no ga basuwe, Awe yao kong ye yen bete ma, eti nizi dwe la la su lai po miya. Eme te ka em bien biya ra le ka ka, si ngade nyare le ka ka, ngayo si ngā bien jiro, sa wengani alo ema seten chadre. Hita dibi olu ya re, tu ka kaba yi. Kensao yen tichin su jene ka, se le migo rego miu cha, ngad konga e nanguwe ngade. Ten rego, englo mtenge temu. Noya niyarale, janale, nali, hansolu yagao maye subi, tege ma pamigere, ting ma tege ting, ing ma tege ing. Chanaka waga kwele tete me me haudo, ha gao ni yeji tobya, peo yi min biro sulu da pike yare, akutu jibo ngale, ingu lehbya naoma jinyange. Sanga tege chanjao, moga tege ijao, Nere puyen ame biyotlu aburke shate chao, nenu apyen yao ma time sure ame sakata nere chao. Dekhen tire chen logran jega ngā taye khāgu lan chen ma, ngā ekne uweji gu yao ni kebo. Aima chowte sikane gu mongne kao ngā, apyen ma chowte sikane cha laina ma ti cha lu, aima maayen asu khaya rabe, apyen ma maro teke jitri rabe. Ema lima kere kao ni abyema amyaji tiro ene vidre vivi gu ngaha yukta luensin ke ya bo. Mene sozo ta yin sarobyo te gu mi me dibe painga bebyo sure luandan gu pagin li kai mi enshi ga sanwar ya da gu. Mene sozo kinyin la nure ka tariri ya ensura luensin ya kao ni ngama dinyin chan kao ni jao akha ka piu bo. Siji ka ngā gu sui ro, ingu ngā mi nike, siji bīnyi nyin chan yi ya me tēne kao ha, akuma ingsu ra nyin chan yi me tībo. Wājā me pipi, pāke be pipi, ingyēn ke ma mūbī līngjīn dīre, ngā bionu ya ra shīre, jī tīre kao nai, bīne mo pāre nībā līgu, yēn sik tētā ne, tēn pia ma ngā atī so bo. Jī tīke yi ngā bie me, jīm tīlu tūkā ye chen si me sui le ngā bie me, Siji le nyin lu, in lu tiyare tiyinu, tibi lu yirao yuan cha re ka, balao nana, balao kwe chake chake, ngā kabya ingu, minu alo te yin yao ao ngā piyame, a uzo yin yao ao ngā piyame. Tendu, salabi, tota ke ya kabya go, jusu gwenju bakmya. Lurego taniya ga lumya po, taitara ha, tota ke ya, Bijin genjin sunjin jilun lu ngayega ni lumyao pu vidandra ha to tukkiya. Paganari lumyao pu jinsita ha to tukkiya. Handauri lumyao pu panyanwega to tukkiya. Inyadari lumyao pu outra pratish lumyao pu jinsi kiya ni sure menmi ha to tukkiya. Nijin laga lumyao pu siyasa to tukkiya. Bumiyang to tukkiya. Bobabu chu to tukkiya. Mingau buya nyo to tukkiya. To Amerika nengeni lumyao pu si jau na chi ha to tukkiya. Biyene lumyao pu pebyan siya nguyen sena ho chi me ha to tukkiya. Jujo mugo taito pu tekeng lungeri to tukkiya. Anashin sese chao nengen chituri to tukkiya. Kiyem yuduri lumyao pu kiyen yu kila pu soba uji to tukkiya. Kiyem yuduri lumyao pu Kiyan yin pi la bu, stafwe tegdu chao na, lunge kuna uga to tukkiya. Anubi niya damari to tukkiya, kujo miyelin to tukkiya.
Mong to trakeya, mingunai to trakeya. Kubau to trakeya. Tidha san to trakeya. Tiyangong nuye machogu dore miyawichine taichadre. Chui simse tuyegong pimepi kanyinye duha dogu mchita miyabo. Nabya daga lwelu do sura kiwi sinse yepi. La diarai ha lula nima te wene chong. Tiyame nain chindure ne tiyadmi kukan dude chong. Bongkan nuri yet pati ne tolan yine pupuin bukide nama. Mayon turi macok turi ha to trakeya to trakeya. Namyo chindure ha tamayin sese to trakeya. Digeza ha taonle pike nimye chile pike. To trak turi ha tanse momye turi le pike. Anezu be teke anezu babe. Bongkan dune turozen to trakeli chi turi bo. Taro dwe tutiya shadu ne amya dwe tiya shadu. Tiang shadu re do twa ke, ilo lu re do twa ke. Ate ngye go, ate ka tiang shadjandu re yin sange ja. Anaga ngye go, nyoza tete zi me yao po. Yeso ba ngye go, choyai chobo, lo re mo la. Di twa pe, ngaro atta go, dola yire lao nye talo. Ngane ngani go, yebo re do twa ke ya, do twa ke ja, do twa ke ya, tenu. Alamé, nasi, abikira, Jesus tu marikmya. Jangan riye, pecah mugo, timabe, kita kena jangan kau impiwa kmya.